Prajurit pasukan khusus Chechnya di bawah komando Ahmed Saidarkhanov menuntaskan misi di Soledar wilayah Bakhmut, Donetsk. Ahmed memamerkan aneka senjata canggih yang disita dari pasukan Ukraina yang ditaklukkan. Musuh kabur dan seperti biasa meninggalkan senjata yang dipasok dari Eropa. Padahal senjata ini diperoleh hasil kerja keras Zelensky mengemis di Eropa dengan janji-janji manis. Demikian keterangan video yang diunggah media resmi pemimpin Chechnya Ramzan Kadyrov, Kamis tanggal 25 Agustus. Aneka senjata diantaranya peluncur granat, senjata kecil, cangkang untuk peluncur granat dan banyak lagi. Ini adalah gudang senjata baru pasukan di garis depan, kata Kadyrov. Ассаламу алейкум. Уважаемый Рамзан Ахмадович, вот ребята привезли очередную партию вооружения иностранного производства. Фашисты бросают оружие, бегут. Сейчас будем изучать, будем использовать против них же самих. И некоторые отправим в музей. Короче говоря, работаем потихоньку, двигаемся, как вы и поставили задачу. Строго по этому плану идет работа. Как говорится, все идет по плану. Ахмад Сила, Аллаху Акбар. Англав. Дамир, это что, английское? Английское это производство? Вот такие вот дела.